BRI แบรนด์สารเสริมอาหารสัตว์สำหรับปศุสัตว์จากประเทศสหรัฐอเมริกาพร้อมบุกตลาดไทยดึงกลยุทธ์เสริมสร้างความรู้ด้านอาหารและสร้างงานวิจัยร่วมกับผู้ประกอบการมิสเตอร์เฟรมิง Chief Commercial Officer บริษัท Bio Resource International หรือ BRI เปิดเผยว่าผลิตภัณฑ์ของ BRI ใช้เทคนิคทางวิทยาศาสตร์การวิจัยและวิเคราะห์ข้อมูลในการคิดค้นเพื่อพัฒนาและผลิตผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของจุลินทรีย์ในลำไส้ของสัตว์ปีกสุกรและสัตว์น้ำเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยและการดูดซึมส่งผลในเรื่องการเจริญเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพลดการเจ็บป่วยและเพิ่มผลกำไรสูงสุดอย่างยั่งยืน I appreciate it. So thank you for joining and welcome. We're excited to be here as BRI, and we're here to introduce a new concept of our product line to help with the production of our proteins that we eat every day from animals. One of the questions that came up, what are the challenges that we see in the poultry industry? And as we see every day, especially in the last 10 years, the antibiotic reduction is something that has been on the top of the news for many years, especially for the interaction that it has into people and the inhibition it has on the antibiotics that we as people need to survive. And so for us to be able to give an alternative to the production so that we can help maintain the efficiency is something that is very, very key for the whole industry. And as you saw our presenter from Brazil, it's not longer about just the microbiome of the animal. It is also about the processes we have in place around the farms. The physical biosecurity is just as key as well as the medicines and antibiotics that we use. You look at Thailand, it has been and it is still one of the largest exporters of poultry in the world. I think number 3 according to the latest numbers I saw in there. And exporting into Europe, which is the hardest region in the world to export to. It has the most restrictions, and a country like Thailand to be able to put that type of industry in place and be able to be competitive on a global stage is something that continues to be challenged. If you know, maybe 10, 12 years ago, a little bit longer than that, when Poland entered the EU, Poland was not a main poultry producer. Now Poland is almost 20% of the EU production, of all poultry production in the EU, I should say. And so what that means is there's new things happening every day, not only in the production but also in the markets. And Asia Pacific, if you look at the population potential over the next 5, 10 to 2050, the main growth of people is going to be here in Asia. And what is the most economical protein to eat? Well, it's in many cases when people are able to go to an animal protein, it is for poultry, so for chicken. And so the chicken industry in Asia is going to be the growth of the future of poultry in the world. There's already maximum and maxed up industries in the US, in Brazil. Room for growth, but it's mostly for export. ด้วยการลดการใช้ยาปฏิชีวนะนะคะรวมถึงผู้บริโภคหลังๆนี้นะคะมีความตื่นตัวในเรื่องของสุขภาพมากขึ้นนะคะมีการบริโภคโปรตีนที่มีการปราศจากเรื่องของการปนเปื้อนต่างๆมากขึ้นนะคะซึ่งเมืองไทยเนี่ยผลิตไก่เนื้อส่งออกถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะโดยเฉพาะส่งออกไปที่ยุโรปเมืองไทยก็เป็นเมืองหนึ่งนะเป็นประเทศหนึ่งที่มีการส่งออกไก่เนื้อโดยเฉพาะไก่เนื้อไก่นะคะไปที่ยุโรปรวมถึงประเทศอื่นๆด้วยนะคะก็สิ่งที่เขาพูดในเรื่องของชาเลนจ์คือ1เรื่องของว่าทำไมที่จะสามารถปรับปรุงคุณภาพของโปรตีนที่เราผลิตให้ได้คุณภาพนะคะให้ได้มาตรฐานนะคะแล้วก็มีความเสี่ยงน้อยที่จะทำให้คนบริโภคเนี่ยเกิดอันตรายหรือว่าเกิดความเกิดโรคนะคะโดยเฉพาะเรื่องของ antibiotic resistance นะคะเพราะว่าวันนี้เอเชียเนี่ยเป็นตลาดที่เติบโตแล้วคนก็มองในเรื่องของการผลิตเนื้อบ้านเรานะคะซึ่งคิดว่าเป็น opportunity เป็นทั้งความท้าทายและเป็นทั้ง opportunity ของการผลิตสัตว์เลี้ยงสำหรับบริโภคบ้านเรานะ For BRI, we're very much based in technology and science, and it's fermentation. Fermentation is the core technology, and if you follow a lot about
biological and a lot of solutions that are being promoted today, and even in other industries, a lot of new technologies coming out of fermentation. So we are solely focused on animal production. So a lot of other companies will have fermentation capabilities, but they will be focusing on cleaning your clothes or doing industrial applications. The benefit with us is we're trying to take this forefront of fermentation into benefits for the animal industry. BI เนี่ยเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีของ fermentation นะคะการผลิตซึ่งสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่มาช่วยทำให้เรื่องของการลดเรื่องของการใช้แอนติไบโอติกนะคะการใช้โมเลกุลของยาปฏิชีวนะซึ่งว่าโมเลกุลของการfermentation เนี่ยมันมีหลายตัวที่สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการควบคุมการเกิดโรคได้นะคะแล้วก็การที่ BI มาอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่ในเอเชียเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราลอนช์ในประเทศไทยนี่คือเป็นในส่วนของเอเชียก็คือการที่เราจะแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีที่เรามีนะคะรวมถึงกับผู้ผลิตเนื้อนะคะโดยที่เรามีเป้าหมายเดียวกันก็คือทำให้พาร์ทเนอร์ของเราเนี่ยผลิตเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพโดยที่ลดการใช้ยาแอนติไบโอติก Because Thailand and Asia is one of the largest exporters, and if you have an industry that can export to Japan, to Middle East, to Europe, you know the production quality is already high. And if our products can succeed in Thailand, it can succeed anywhere else. And it can also help the industry, it can also help the industry advance and stay competitive as an exporter. จริงๆแล้วนะถ้าเราดูเรื่องของการผลิตเนื้อสัตว์ในเอเชียเมืองไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการผลิตจริงๆใหญ่ที่สุดละที่ใหญ่ที่สุดจริงๆแล้วคือที่เมืองจีนแต่ว่าเขาไม่ได้ส่งออกแต่เราส่งออกเป็นอันดับต้นๆประมาณอันดับ1 ใน 5ประมาณนี้แหละค่ะของโลกแล้วในการที่เราส่งออกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ยุโรปที่ญี่ปุ่นที่ Middle East หรือว่าที่ออสเตรเลียพวกเนี้ยประเทศเหล่านี้มีมาตรฐานของการซื้อเนื้อสัตว์เนี่ยค่อนข้างสูงดังนั้นถ้าประเทศไทยเนี่ยประสบความสำเร็จในการส่งออกไปประเทศที่มีมาตรฐานสูงเหล่านี้เราสามารถที่จะเรียกว่า contribute กระจาย product นะคะสินค้าของเราไปที่ไหนก็ได้เพราะถือว่าเราได้มาอยู่ในจุดที่success ใน high standard